Mi corazón latía con furia mientras corría por las calles empedradas de San Sebastián. El viento del Cantábrico azotando mi rostro como un reproche divino. No puedes ser como ellas. Gritaba mi mente. Pero el aroma de Nuria aún persistía en mi piel, despertando algo primitivo que había negado toda mi vida. De pronto, me detuve frente al mar. Y allí estaba ella, con los ojos llenos de lágrimas, susurrando: ¿por qué me has mentido? Daniela, ¿por qué fingiste ser una beta cuando eres esto? Viví toda mi vida creyendo que era una beta. Una más en el vasto océano de la normalidad. Sin los tormentos de los alfes ni las vulnerabilidades de las omegas. En San Sebastián, donde el mar besa las montañas vascas con una pasión eterna. Crecí bajo el techo de una familia conservadora, donde las tradiciones se entretejían con los secretos como las redes de los pescadores. Mi madre, una mujer de hierro forjado en las fiestas de la Semana Grande, siempre me repetía: sé discreta, Daniela. El mundo no perdona a las que se desvían. Pero yo no me desviaba, era recta. Predecible. Una beta pura en un mundo donde las feromonas dictaban destinos. Todo cambió el día que conocí a Nuria. Era un atardecer de verano, cuando el sol se hundía en el horizonte como un amante reacio. Yo trabajaba en una pequeña librería en la parte vieja, rodeada de libros polvorientos que olían a historias olvidadas. Entró ella, con su cabello rubio cortado a la altura de los hombros, ojos verdes como el mar embravecido, y una sonrisa que iluminaba el local más que las lámparas antiguas. Busco algo sobre la mitología vasca, dijo. Su voz suave pero con un acento que delataba sus raíces catalanas. Conversamos durante horas, riendo sobre leyendas de lamias y basajaunes. Y por primera vez, sentí un cosquilleo en el estómago que atribuí al café que compartimos. Pero no era el café. Esa noche, sola en mi apartamento con vistas a la bahía de la Concha, me asaltaron dudas. ¿Por qué mi pulso se aceleraba al recordar su risa? Me convencí de que era admiración. Nada más. Al fin y al cabo, era una beta, las betas no sienten ese fuego devorador. Sin embargo, los encuentros se multiplicaron. Paseos por el Paseo de la Concha, donde el viento salado nos envolvía como un secreto compartido. Nuria hablaba de su vida en Barcelona, de cómo había huido de una familia asfixiante que la presionaba para casarse con un alfa adinerado. Quiero ser libre, Daniela. Libre de expectativas, de roles impuestos. Sus palabras resonaban en mí como un eco de mi propia cárcel invisible. Poco a poco, el cosquilleo se convirtió en un incendio. Una tarde, en el monte Urgul, mientras contemplábamos la ciudad desde las ruinas del castillo, su mano rozó la mía. El contacto fue eléctrico. Y por un instante, creí oler feromonas mías. Intensas. Dominantes. No puede ser, pensé, retirando la mano con pánico. ¿Era posible que hubiera reprimido mi verdadera naturaleza? En nuestro mundo, las betas eran seguras. Pero las alfes. Las alfes como yo, si es que lo era, cargaban con el peso de la responsabilidad, del control, del deseo que podía destruir vidas. Nuria notó mi turbación. ¿Qué pasa? Daniela, pareces asustada. Mentí.
Como siempre, nada. Solo el viento. Pero en mi interior. El conflicto rugía. ¿Cómo podía admitir que toda mi vida había sido una fachada? Mi familia me había educado para ser neutral. Para evitar las complicaciones de las dinámicas abo. Recordaba las noches en que mi madre me daba supresores. Disfrazados de vitaminas. Jurando que era por mi bien. No quieres ser como tu tía. Que perdió todo por un omega imprudente. Ahora. Frente a Nuria. Esas píldoras se revelaban como cadenas. Los días siguientes fueron un torbellino de negación. Evitaba sus llamadas. Pero el anhelo crecía. Una noche. En un bar de pinchos abarrotado. Nos encontramos por casualidad. Ella estaba con amigos. Riendo. Pero sus ojos me buscaron. Te he echado de menos. Susurró al acercárseme. Bebimos sidra. Y bajo la influencia del alcohol. Confesé parte de la verdad, siento cosas que no debería. Ella sonrió. Tomándome la mano. Yo también. Esa noche. Caminamos hasta mi casa. Y en la puerta. Nos besamos. Fue un beso tierno. Pero en mí despertó un rugido alfa que me aterrorizó. ¿Qué pasaría si la lastimaba? ¿Si mi deseo la consumía? El secreto pesaba como una losa. Nuria era una omega. Lo supe por su aroma sutil. Floral. Que me atraía como un imán. Pero yo. Fingiendo ser beta. La engañaba. Cada caricia era una mentira. Cada mirada un engaño. En mi mente. Los pensamientos se arremolinaban, debo alejarme. Protegerla de mí misma. Pero el amor. O lo que fuera. Me retenía. San Sebastián se convertía en testigo de nuestra historia prohibida. Con sus fiestas y sus lluvias que lavaban las calles pero no mis culpas. Una semana después. El primer conflicto estalló. Nuria me confrontó en un café frente al Cursal. Siento que me ocultas algo. Hay otra persona. Negué. Pero mis ojos la traicionaron. Es complicado. Dije. Ella se levantó. Furiosa, la complicación es tu cobardía. Salió corriendo. Y yo me quedé allí. Ahogada en remordimientos. ¿Cómo explicarle que mi naturaleza alfa podía cambiarlo todo? En nuestra sociedad. Las alfes eran vistas como depredadoras. Especialmente en una ciudad conservadora como la nuestra. Mi familia me desheredaría. La sociedad me juzgaría. Esa noche. Sola. Me enfrenté a mi reflejo. Eres una alfa. Daniela. Acéptalo. Pero el miedo era más fuerte. Recordaba historias de alfes que perdían el control. Destruyendo relaciones. ¿Sería yo una de ellas? El deseo por Nuria me consumía. Pero el pánico por herirla me paralizaba. Decidí contárselo. Pero el destino intervino. Recibí una llamada de mi madre. Tu prima se casa con un beta estable. Deberías hacer lo mismo. Su voz era un recordatorio de la vida que se esperaba de mí. Al día siguiente. Busqué a Nuria en su trabajo. Una galería de arte en el centro. La encontré rodeada de pinturas vascas. Expresiones de tormentas internas como la mía. Necesito hablarte. Dije. Ella accedió.
Y en un parque cercano. Derramé parte de mi secreto, no soy quien crees. Pero antes de revelar todo, un amigo suyo apareció. Un alfa arrogante que la cortejaba. Celos me invadieron. Y mi feromona alfa se liberó involuntariamente. Nuria palideció, ¿qué eres tú? Huí. Dejando atrás un caos de emociones. El peso de mi secreto se hacía insoportable. Como las olas del Cantábrico que golpean incansables las rocas de la costa. Tras esa huida cobarde del parque, pasé días encerrada en mi apartamento, ignorando los mensajes de Nuria que inundaban mi teléfono como súplicas desesperadas. Daniela. Por favor. Explícame. Siento que te estoy perdiendo. Cada palabra era un puñal en mi pecho. Avivando el conflicto interno que me devoraba, confesar y arriesgarlo todo. ¿O seguir mintiendo y perderla para siempre? En mi mente. Los recuerdos se entretejían con dudas. Recordaba mi infancia en San Sebastián. Jugando en las playas de Ondarreta. Donde las betas como yo o como creía ser observábamos desde lejos las dinámicas de alfes y omegas. Mantente al margen. Me advertía mi padre. Un pescador curtido por el mar. Pero ahora. El margen se había desdibujado. El deseo por Nuria no era solo atracción, era un instinto alfa que clamaba posesión. Protección. Amor feroz. ¿Y si la marco sin querer? ¿Y si mi naturaleza la somete? Estos pensamientos me torturaban en las noches insomnes, donde el sonido de la lluvia contra las ventanas parecía un lamento por mi cobardía. Decidí confrontar mi pasado. Fui a casa de mi familia, en las afueras de la ciudad, donde el aroma a guisos tradicionales llenaba el aire. Mi madre me recibió con una sonrisa que se desvaneció al ver mi rostro demacrado. Hija. ¿Qué te pasa? Derramé lágrimas. Pero no la verdad completa. Estoy confundida. Mamá. Ella suspiró, sacando una caja vieja de supresores. Sabía que este día llegaría. Tu tía era alfa. Y por eso te di estas píldoras desde niña. Para protegerte. El shock me golpeó como una marea alta. ¿Me reprimiste? ¿Me quitaste mi esencia? Gritamos. Acusaciones volando como gaviotas enfurecidas. Era por tu bien. Las alfes sufren. Daniela. Mira tu tía. Abandonada por su omega. Salí furiosa, sintiendo traición en cada poro. Esa revelación intensificó mi tormenta interna. ¿Quién era yo sin esas mentiras? Caminé por el puerto, donde los barcos balanceaban como mis emociones. Nuria me encontró allí, como si el destino la guiara. No puedes huir eternamente, dijo. Su voz temblorosa. La abracé. Y en ese momento, mis feromonas se liberaron de nuevo, envolviéndola en un aura de deseo mutuo. Ella jadeó, eres alfa. ¿Por qué lo ocultaste? Confesé todo, los supresores. El miedo. La negación. Lloramos juntas bajo la lluvia. Pero en sus ojos vi un atisbo de duda. Me has mentido desde el principio. ¿Cómo confiar ahora? Los días siguientes fueron un vaivén de reconciliaciones frágiles. Nos veíamos en rincones ocultos de la ciudad. Como el peine del viento. Donde las esculturas de Chillida simbolizaban nuestra unión tormentosa. Nuria compartía sus propios secretos, su familia en Barcelona la había prometido a un alfa catalán para alianzas comerciales.
Huí aquí para escapar. Pero ahora. Contigo. Todo cambia. Nuestros besos eran apasionados. Pero siempre interrumpidos por mi pánico alfa. ¿Y si te lastimo? Le preguntaba en susurros. Ella respondía, el amor no lastima. Daniela. El miedo sí. Sin embargo, la traición acechaba. Una noche. En una fiesta de la tamborrada. Donde los tambores retumbaban como mi corazón. Conocí a su ex. Un omega manipulador llamado Marta. Ella se acercó. Susurrando veneno, Nuria no te ha contado todo. Aún habla con su prometido. Dudé. Pero el celos alfa me cegó. Confronté a Nuria esa misma noche. En medio del bullicio. Me engañas. Grité. Mis feromonas dominantes atrayendo miradas. Ella negó. Lágrimas rodando, es mi familia. Daniela. Intento romperlo. Pero el daño estaba hecho. Me fui. Dejando un vacío que dolía más que cualquier herida. Sola de nuevo. El conflicto interno alcanzó nuevas profundidades. ¿Soy digna de ella? ¿O mi naturaleza alfa me condena a la soledad? Pensaba en las leyendas vascas de amores prohibidos. Como el de la diosa Mari y sus amantes mortales. Me sentía como uno de ellos. Destinado al sufrimiento. Intenté contactar a Nuria. Pero ella no respondía. El silencio era peor que los gritos. Finalmente. Recibí un mensaje, necesito tiempo. Tu desconfianza me hiere. La ciudad se volvía opresiva. Paseaba por la alameda del bulevar. Donde parejas paseaban ajenas a mi tormento. Recordaba nuestro primer beso. Dulce e inocente. Ahora empañado por mentiras. Decidí luchar. Fui a Barcelona en tren. Un viaje de horas que pareció eterno. Para confrontar a su familia. Llegué a su casa. Una mansión en el Eixample. Y hablé con su padre, Nuria me ama. Déjenla libre. El río, eres alfa. ¿Verdad? Perfecto para alianzas. Pero no para mi hija. Su rechazo avivó mi rabia. Pero también mi determinación. Al volver a San Sebastián. Encontré a Nuria esperándome en la estación. Lo sé todo. Viniste por mí. Nos abrazamos. Pero en sus ojos vi sombras. Hay más. Daniela. Mi prometido viene aquí. El anuncio fue un golpe. El conflicto se intensificaba, no solo mi secreto. Sino un rival real. ¿Lo amas? Pregunté. Voz quebrada. No. Pero el deber. Es complicado. Sus palabras eran un eco de las mías. Uniendo nuestras almas en el sufrimiento compartido. Esa noche. En mi apartamento. Hablamos hasta el amanecer. Compartimos miedos profundos, yo. De mi poder alfa, ella. De su vulnerabilidad omega. Juntas podemos superarlo. Dije. Pero el destino tramaba más. Recibí una carta anónima, Nuria te usa para escapar. Cuidado, ¿era Marta? ¿Su familia? La paranoia crecía. Alimentando mis dudas. Confrontarla de nuevo sería arriesgado. Pero el silencio me mataba.
La sospecha se enraizaba en mi alma como las raíces de los robles en las colinas vascas. Alimentada por esa carta anónima que quemaba en mi bolsillo. ¿Me usa Nuria? Es todo una ilusión. Estos pensamientos me asaltaban en cada momento de quietud, convirtiendo el amor en un campo minado de dudas. San Sebastián. Con su belleza melancólica bajo el cielo nublado. Parecía burlarse de mi ingenuidad. Mientras las gaviotas gritaban como ecos de mi tormento interior. Decidí investigar. Seguí a Nuria en secreto, odiándome por ello. Pero el instinto alfa demandaba verdad. La vi reunirse con su prometido. Un alfa imponente llamado Javier. En un café del centro. Reían. Y un toque casual en su brazo me hizo hervir la sangre. Traición. Pensé. Retrocediendo en las sombras. Esa noche. La confronté en su galería. Cerrando la puerta con fuerza. Lo vi todo. ¿Cómo pudiste? Grité. Mis feromonas liberándose en oleadas de ira. Nuria palideció. Es para romper el compromiso. Daniela. Nada más. Pero sus ojos evitaban los míos. Y el conflicto explotó. Discutimos como nunca. Palabras afiladas cortando profundas. Siempre dudas de mí. Es por tu alfa interior. ¿Que no confía en nadie? Me acusó ella. Respondí con amargura, tal vez. Pero tú ocultas tanto como yo. Reveló entonces su secreto más oscuro, había estado prometida por deudas familiares. Y Javier ofrecía salvación financiera. Lo hago por mi familia. No por amor. Sus lágrimas me desarmaron. Pero el dolor era abrumador. ¿Y yo? ¿Soy solo un escape? Pregunté. Voz quebrada. Salió corriendo, dejando un silencio ensordecedor. El remordimiento me consumía. Pasé noches en vela, reviviendo cada momento, nuestro primer encuentro. Los paseos. Los besos robados. ¿Por qué el amor duele tanto? Me preguntaba, mirando el mar desde mi ventana. Recordaba mitos vascos de amores malditos, donde el destino separaba almas gemelas. Éramos nosotras eso. Mi naturaleza alfa amplificaba todo, el deseo. Los celos. La protección. Debo controlarme. Me juraba. Pero el corazón no obedecía. Intenté reconciliarnos. Le envié flores a su trabajo. Con una nota, perdóname. Te amo más que a mi propia verdad. Ella respondió con una llamada, ven a casa. Llegué. Y allí estaba Javier. Tenemos que hablar los tres, dijo Nuria. El shock fue como un trueno. Javier explicó, ayudo a Nuria a liberarse. Pero necesito tu alianza como alfa. Era un plan, fingir un triángulo para escandalizar a su familia conservadora. Es una locura. Protesté. Pero Nuria suplicó, es la única forma. Accedí. Pero el conflicto interno rugía, participar en una farsa que avivaba mis celos. Los días siguientes fueron un torbellino de engaños. Asistimos a eventos juntos, fingiendo tensiones. Mientras en privado, Nuria y yo nos refugiábamos en abrazos secretos. Pero la proximidad con Javier despertaba mi lado posesivo. Una noche. En una cena en el Hotel María Cristina. Mis feromonas se descontrolaron al verlo coquetear. Basta. Susurré a Nuria.
Ella me calmó, esa actuación. Pero en mi mente. Dudas crecían, ¿y si siente algo por él? La traición real llegó inesperadamente. Recibí otra carta, fotos de Nuria y Javier besándose. ¿Fingido? Pensé. Pero el dolor era real. La confronté en la playa de la Concha. Olas rompiendo como mi corazón. Me has usado. Grité. Nuria lloró, es un montaje de mi familia. Cree en mí. Pero la evidencia era aplastante. Huí. Sintiendo el mundo colapsar. En casa. Sola. Me derrumbé porque el amor me traiciona así. Mi familia intervino. Mi madre. Enterada por rumores. Me visitó, deja esto. Daniela. Una alfa como tú merece estabilidad. Su hipocresía me enfureció, tú me hiciste esto. Gritamos. Revelando viejos rencores. Te protegí de ti misma. Dijo. Pero sus palabras solo avivaron mi rebeldía. Decidí enfrentar a Javier. Lo encontré en su hotel. Y en un arrebato alfa. Lo empujé contra la pared, aléjate de ella. Él rió, Nuria me eligió primero. El golpe fue mortal. ¿Era verdad? Corrí a Nuria. Quien admitió, hubo algo en el pasado. Pero ahora te amo a ti. La confesión era un cuchillo, comprensión y rabia mezcladas. ¿Por qué no dijiste? Pregunté. Lágrimas fluyendo. Tenía miedo de perderte. Esa noche. Caminamos por el monte Igueldo. Donde las vistas panorámicas contrastaban con nuestra oscuridad interna. Hablamos de perdón. De segundas chances. El amor es caótico. Daniela. Como el mar. Sus palabras me tocaron. Pero el daño persistía. Acordamos una pausa. Para sanar heridas. Pero en mi interior. El conflicto ardía, perdonar o dejar ir. Días después. Un accidente cambió todo. Nuria resbaló en las rocas del puerto durante una tormenta. Y Javier la salvó. Enterada. Corrí al hospital. Donde la encontré magullada pero viva. Gracias a él. Dijo. Celos y gratitud se entremezclaban. Javier se acercó, la amo como amiga. Es tuya. Su sinceridad disipó nubes. Pero reveló mi inseguridad alfa. Allí. En la habitación estéril. Nuria y yo nos reconciliamos. No más secretos. Juramos. Pero el destino no había terminado. Mi familia amenazó con desheredarme si continuaba. Elige en nosotras o ella. El dilema era atroz, tradición vs. Amor. El ultimátum de mi familia colgaba sobre mí como una espada de Damocles. Forzándome a elegir entre raíces y alas. ¿Renunciar a todo por Nuria? ¿O traicionarme a mí misma? Estos pensamientos me perseguían en cada paso por las calles de San Sebastián. Donde el aroma a pincho se mezclaba con mi amargura. El conflicto interno era un huracán, amor contra deber. Deseo alfa contra control social. Decidí confrontar a mi madre en nuestra casa familiar. Donde fotos antiguas testimoniaban una vida de apariencias. No puedes obligarme. Dije. Voz temblorosa. Ella replicó, eres alfa. Daniela. Tu deber es perpetuar la línea. No está. Aberración.
Sus palabras dolían como sal en heridas abiertas, revelando prejuicios profundos. Aberración. Es amor. Grité. Lágrimas brotando. Huí, sintiendo el peso de generaciones sobre mis hombros. Nuria me esperaba en su galería, rodeada de pinturas que capturaban tormentas emocionales. Lucha por nosotras, suplicó. Compartimos un abrazo. Pero mis dudas persistían, ¿soy lo suficientemente fuerte? Esa noche, en su apartamento con vistas al mar, hablamos de futuros inciertos. Imagina una vida juntas. Libres, dijo. Pero la realidad irrumpía. Javier regresaba a Barcelona. Pero no sin advertir, tu familia trama algo. Paranoia crecía. El golpe llegó pronto. Mi padre, influenciado por mi madre, contactó a la familia de Nuria, reviviendo el compromiso con Javier. Es por el bien de todos, justificaron. Enterada, Nuria estalló, nos manipulan. Juntas, planeamos resistir. Pero el estrés avivaba mi lado alfa. En un momento de ira, liberé feromonas que la abrumaron. Me asustas, dijo, retrocediendo. El remordimiento fue instantáneo, soy un monstruo. Sola esa noche, me enfrenté a mis demonios. Recordaba supresores de infancia. La represión que moldeó mi inseguridad. ¿Puedo amar sin destruir? Preguntaba al espejo. Decidí buscar ayuda, visité a un terapeuta en la ciudad, especializado en dinámica SABO. Tu alfa no es maldición. Es parte de ti, dijo. Sus palabras plantaron semillas de esperanza. Pero el tiempo apremiaba. La familia de Nuria llegó a San Sebastián, instalándose en un hotel lujoso. Nos invitaron a una cena familiar. Un campo de batalla disfrazado. Allí, su padre anunció, Nuria se casa con Javier en un mes. El shock fue colectivo. Protesté, ella me ama. Pero me ignoraron, tratándome como intrusa. Nuria, presionada, guardó silencio. Y eso dolió más que cualquier rechazo. ¿Me traicionas? Pensé, saliendo furiosa. En la playa, bajo la luna, la encontré. No pude hablar. Tengo miedo, admitió. Lloramos, confesando vulnerabilidades, su omega sensible. Mi alfa incontrolable. Juntas somos fuertes, dije. Planeamos huir. Pero la realidad golpeó, deudas familiares la ataban. ¿Sacrificaré todo por ti?, preguntó. Mi respuesta, sí. Y más. Pero la traición culminó. Descubrí que mi madre había enviado las fotos falsas, aliada con la familia de Nuria. Por tu bien, justificó al confrontarla. La rabia fue cegadora, has destruido mi vida. Gritamos, rompiendo lazos familiares. Desheredada. Me sentí liberada pero aterrorizada. Nuria y yo nos refugiamos en una casa rural en las afueras, planeando nuestro escape. Pero Javier apareció, ayudaré. Pero a cambio, déjenme ir en paz. Su nobleza me humilló, disipando celos residuales. Gracias,
Dije, reconociendo mi crecimiento. El clímax llegó en la fiesta de San Sebastián, donde tradiciones vascas bullían. Nuestras familias nos confrontaron públicamente. Elige, demandó mi madre. Nuria. Valiente, declaró, elijo a Daniela. El escándalo estalló, murmullos. Miradas de juicio. Mi alfa rugió protectora, defendiendo nuestro amor. Basta de cadenas. Grité. Huyeron, dejándonos solas en el caos. Pero en ese momento, un accidente, un tamborilero ebrio chocó con Nuria, hiriéndola levemente. En el hospital. Juré, nunca más dudas. Ella sonrió, somos una. Sin embargo, el dolor persistía. Días después, recibí una carta de mi familia, vuelve. O perdemos todo. El dilema final, reconciliación o libertad. Elegí lo segundo. Pero con un twist, invité a mi madre a hablar. Entiende mi amor. Supliqué. Lloró, lo intentaré. Nuria y yo. Fortalecidas. Planeamos una vida nueva. Pero sombras quedaban, ¿perduraría nuestro amor ante adversidades? El eco del escándalo reverberaba en mi alma como los tambores de la tamborrada. Un recordatorio eterno de las batallas libradas por amor. ¿Valió la pena? Me preguntaba en las noches. Acurrucada junto a Nuria, donde su aroma omega calmaba mi tormenta alfa. San Sebastián, testigo de nuestro caos, ahora nos ofrecía un respiro. Pero las cicatrices emocionales sangraban aún. Profundas y vivas. Decidimos mudarnos a una casita en las colinas, lejos del juicio urbano. Allí, en la quietud de los bosques vascos, reconstruimos. Cada día es una victoria, decía Nuria, besando mis dudas. Pero mi conflicto interno persistía, el miedo a mi poder. La culpa por romper familias. ¿Soy egoísta? Pensaba, mirando las estrellas. Terapia ayudaba. Pero el camino era arduo. Un día, mi madre apareció en nuestra puerta. Rostro surcado por arrepentimiento. Perdóname. Hija. Vi tu sufrimiento. Lloramos. Reconciliándonos parcialmente. Reveló su propio secreto, había amado a una omega en juventud. Reprimida por sociedad. No quería eso para ti. Su confesión humanizó su traición. Forjando puentes frágiles. Nuria enfrentó a su familia vía llamada, soy libre ahora. Su padre, derrotado, accedió a cancelar deudas. Javier, en una carta, deseó felicidad, encontré mi propio camino. Estas resoluciones aliviaban. Pero avivaban reflexiones, el amor exige sacrificios. Pero también perdón. Nuestra relación profundizaba. Compartíamos sueños, viajar por España. Adoptar tradiciones vascas sin cadenas. Pero un nuevo conflicto surgió, mi alfa anhelaba marcarla. Un acto irreversible. No aún. Dije. Temiendo control. Nuria entendía, cuando estés lista. Su paciencia me enseñaba humildad. En un aniversario. En el peine del viento. Renovamos votos informales. A pesar de todo. Te elijo. Dije.
Ella respondió, y yo a ti. Alfa mía. El viento llevaba nuestras palabras al mar, simbolizando renovación. Pero el destino probó una vez más. Nuria enfermó. Un resfriado omega agravado por estrés pasado. En el hospital. Mi pánico alfa emergió, ¿la pierdo? Velé sus noches, jurando protección. Recuperada. Dijo, tu amor me salvó. Ese momento solidificó nuestra unión, no perfecta, pero real. Años después, pues el tiempo curaba. Mirábamos atrás con mezcla de dolor y gratitud. Familias, aunque distantes, aceptaban. San Sebastián era hogar, no prisión. Mi reflexión final, ser alfa no era maldición, sino fuerza para amar fieramente. En el atardecer de la Concha. Caminamos de la mano. Viví como beta. Pero contigo. Desperté. Susurré. Nuria sonrió, y yo renací. Nuestro amor, forjado en fuego, era eterno, un testimonio humano de que, pese a traiciones y tormentos, el corazón prevalece.